अच्छा दिन आने वाला है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास lapen BJP sorkar atum rat along vote kelongji aphan vote kachohang-i alun lapen athe pilo. Lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang ke alum peng le kechak lote aseta arvi vekji lata Karbi Anglong arlo KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen vote kehang-i alamthe lo. Ahok, KAAC along BJP Ratchari Asong nangcharidet aphi abangke Karbi Anglong arlo kachingthur ketheklong pulote Dongkamukam pen Diphu rongsopi anchot lo pusi rat atum pen ningje pon rinti lo. Bonta bangso atovar lang-ik tha. Labangso atovar ketheklong lake inghan plervok lapen gari kachelengji adim anta aveset anpin lo. Bonta bangso atovar ketheklong pen rong atok, inglong arlo atovar pu tong nanglitum kamatha doma? Bonta kali, bangso atovar lake inghan plervok atovar lake Diphu rongsopi along amat atovar lo. Ahok, Diphu rongsopi Municipal Board keparlo Ward number 13 lapen Ward number 6 Pirbi Market arlo atovar kacheleng atovar non pu anta mesen amat servilo. BJP atum KAAC kachari ningkan keplengdet aphi ta rongsopi arlo anta tovar keme ave pulote rongso rongbot atovar koson pensi keme thekpo? Bangso akoi kipi lake pini APHLC Ratchari Asong atum kahumri dam ahutsi ningje pon. Karbi Anglong chingthurpiklo, alanglitum along along amei along kachung keba kethan mo lake kepachobei thektik alam. Athema BJP sorkar lake kepachobei thekpo, aphu thuan ono abangke kachongthui ta rat aphan. Development pik pule hedi. Non town along ningke lason obostha pute rong ajo kosonsi non itum arve kejang ahut becheng biri apor ahut school kedam ke bang osomar sungse detji ma? Ladak ke EM, CEM, MP, MLA kadokave atum an ladak ke kachehelat kedam ke bang atovar lo. La ningke langpung langpret inghan ajo si non itum kachehelat nanglang. Pura hala kilometer 6 kedo inglong aso Karbi atum ba kaprek kaprek atum ko-an akesung si phopo. Lasi alanglitum pulo development pik pule hedi. La development amen pen loksi rat aphan kachongthui si non ningkan 10 para non ningkan 15 non latum charibom. Labangso atovar lake kethe kiding atum pen chenglok doctor, engineer lapen chief judicial atum do-an sitame kaike amatsi chelengdunlo. Bonta lapu-an kethe kiding atum mate council kachari atum lapen anparta PWD EM sitame amek hini pen tovar kaheno thektikang lor aphi ta kaselamji aphan matha ponpe pusi APHLC Ratchari Asong atum pen kahumri dam apor ahut pherangke athengno along ningje pon. Ningje akehai alangli ningje lo 2022 crore. 2000 plus. 2000 plus ni. 20,000 plus. 20,000 plus a crore atangka dak special package aphan nanglelo pule hedi. Ladak ke la-an atangka jongsi nanglelo pulote latum claim nangpo kene. Laso atangka konatlo ahem nangchebilun man hedi. BJP kachari atum, jitu niki non council kacharibom atum, di, non rat atum dormaha kelong vangve, di, TET a-teacher atum dormaha kelong vangve pen nanglok, lapen contract a-bill, contract aso asa keklem, ko-an ram rong chot pensi alanglitum klemlo, damlo, non abang a-bill pipesi non abangke interest upon interest, interest upon interest non kehangjun. Non tangka kedo kemari denglo. Hedung hedung Marwari atum, hedung hedung a-business Bangali atum along, lapen Kache Construction atum, di, alanglitum la Kache Construction amendment ami ko-an an ne di, halahai alongsi lahai tangka lutlap ma? Jongsi nanglelo pulote 20,000 plus a crore atangka jongsi di nanglelo pulote lahai atum along tong tangka bidam-et ma, pon-et ma, itum charju meme. Lasi alanglitum kepachobei alam dopik, lapen alanglitum keklem kechokche hepik apotsi labangke itum rat ta non abangke chechakchelo. Bangso ahut haladak arong arat atum pen sitame tovar kapamesenji aphan kehang padopon. Athe kacheleng sungpik khangjanglo. Osomar lo kacharli dam kedam kevang aphan sitame ningkan 10 soselo lapuson akesung kachechak nang. Lapen rat kedam kevang lapen keso ke-un-e ahut sitame tovar kehenopik ajok sung nangpiklo. Lasi prapjin pen labangso atovar nangselam pipon vektha pusi choningri pon. Ito ward number 13 lo, upa 6 lo. Non ilitum dak PW office ado, lapen ilitum dak school ado, primary school ado, lapen dak panchayat office ado, tame tovar abang ilitum dak theklonglo mati. Lalo lasi nelitum abang choningri abang ke lalo, lasi la tovar, la media choningri lo he, la tovar sovar abang nanglitum abang lake thengthang kepali ansi. Abang ke aningkan abang ke dei kolo, pudam ke ningkan ke baka dolo lagi. Lam abang ke. Ko la pudam ke Congress si bonai cholo. Lapen non la BJP adi, a-government ke abang abang ke non ta thang development theklongle nelitum ta. Nelitum ta kathela tovar pen chenglok, osomar atum school kedam ke abang chenglok, keso ni pen chenglok, bang nelitum le pudam pen to gari dokok ta gari ta paru nelitum kibu pen si ponai osomar aphan ta. Arve kejang ahut. Arve kejang ahut alam lo he. Lalo. Acha. Lasi labangso atovar plervok tong pado-aret pone mate APHLC atum pen kachesong arjulong pen labangso atovar selam pipondet pone lake apor si chiniponpo. Sitame rat kacheleng abangke kesung thektiklo. Laso ateng pen le langdam pulote ase chakdetpo, arklikledetsi nangmanrong. News report, KTV News.